on veel midagi selle teipimise kohta praegu korral , mida võiks rääkida 150 korda üle veel , on midagi , ei ole midagi ? et pange see õige värv sinna alla , siis see on täiesti vale . Just saying . sellepärast see teip on . aga mis ma teibin nüüd seal , kus sul teip on ? see on see , mis tegelikult toimub kaadri taga kogu aeg , onju . muidu me teeme intervjuu ära ilusasti , kõik on hea . siit teibite nii ja siis kõik on väga lihtne . ja siis tuleb . no mis ma teen , no selles suhtes , et noh , struktuur on lihtsalt nagu natukene kare . paha teipide peal . tuli vale värv või ? ei saa kunagi öelda , et vale värv tuli , lihtsalt väike apsakas juhtus . inimfaktor vahel lihtsalt  tegelikult meil on iga kord mõni faktor . nii et pole hullu , kunagi pole tegemist jäänud . me oleme , Laur , piisavalt valguses . kas nüüd on hästi või ? nüüd on hästi . nüüd me oleme valguses jah . aga nii räägimegi või ? ei oleks täitsa kohe . ei pea isegi mitte midagi rääkima . nii . hakkame tööd tegema . nii . lõikame sellest võllist nalja . kaamera . ja palun . loodame . loodame , et sipelgas on perega ukse taga . lootus annab rõõmu . abi . oota , kuidagi peame kokku võtma selle .